Aria ase etaoni yaito ya Nyamira emiaka yaerire ang'e esita, ntwatware eyunivasiti ororo, abana basoma bakanyora bachelors, egacha egasiekwa. Ekero abanto bakogenda goisaransa gokwana chiyunivasiti, eyunivasiti Nyamira agaika egochaka. Oboremo bonde tobwate aa, Sironka, bwaruetwe borosigwe airport, bagateba ndege tekoimoka. Gaki mbagotobekera eyunivasiti ya Sironka? Ekiagera Sironka bosamaru noere aa, bogichora noere nsa iga, bonyamatuta noere, noti mugirango noere, Tiga bataratobekere eyunivasiti iga iga seito etaoni yaito. Onde bwensi otagete eyunivasiti echi koba geita kiaye, ekero twachakire Nyamira, nabo tokomoa esatellite echi koba geita kiaye. Tari boigo abanto baminto? Abanto baminto mbuya mono, Nyasae nakobabwatesia, naende ntaete koira ribaga eri ria bene, mbakere mbuya mono sana. Ase ogonsapoti mwansapotetie, ngaki eria echikura chiahera, nonye omochumba oito tari kororokana, inche noo nteneine iga iga, inde like acting member of parliament ya West Mugirango. Ase abana baito twanyorire obosooku obonene, kira engaki buna abana baito ebakuna koirwa Nakuru, abana chintakana, bamanye gochia konyora bursaries. Gaki intwe bursary yaito ng'ai egochia? Mwarenge koboria omochumba nere achake korwa chibasari buna noria Arama? Mbuya mono Nyasae ababeke ororo. Asante sana. Tiga ntige pole yane.